Noswaith dda, a chroeso i bodlediad Eglwys Dewi Sant o'r Hwyrol Weddi ar y pedwerydd Sul wedi'r Pasg. Mae'n ail Sul y mis heddiw, ac felly rydyn ni'n parhau ein harfer o ddarllen y llithoedd o gyfieithiad Beibl Parry i nodi 400 mlwyddiant ei gyhoeddi eleni. Dyma'r Feibl a fu'n ddylanwad mawr ar ffydd y Cymry a'r iaith Gymraeg am bron i 400 o flynyddoedd tan i'r Beibl Cymraeg Newydd gael ei gyhoeddi yn 1988. Hefyd, mae'n Sul Cymorth Cristnogol, ac fe fydd rhai o'r gweddïau heno yn dod o ddeunydd defosiynol Cymorth Cristnogol. Mae modd cymryd rhan yn weithgareddau ar-lein Cymorth Cristnogol yn ystod yr wythnos hon trwy ymweld â'i wefan. Hwn ydyw'r dydd a wnaeth ein Duw, a gwerthfawr ydyw'r oriau. Down ger ei fron o gawyr fryd, gan barchu'n hyfryd freintiau. Do anrhydeddodd Iesu'r dydd, cadhefiwr fuddugoliaeth ar uffern ddu, ar angau'r bedd, maluriodd glef marwolaeth. Hosanna trwy'r holl nefoedd fri, ar ddaear o brin ebrwydd, i brannwr dyn, ei brannwr nef, a'n gwir anwylaf arglwydd. Y bryniau mawr a'r moroedd maith, ei mawl ar waith y seiniant, a'r holl greaduriaid ym mhob man, a ddatganai ogoniant. Gogoniant byth a fo i'r Tad, i'r Mab rhad, a'r Glân Ysbryd, fel gynt yr oedd, y mae, a bydd dros oesoedd tragwyddol y fyd. Ond rheded barn fel dyfroedd, a chyfiawnder fel ffrwd gref. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaeni nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasam eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasam eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau i ni ein holl bechodau, Gwaredid ni oddiwrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr Holl-alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir a difeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddiwrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd, agor ein gwefusau. A'n genau a fynega dy foliant. Duw brysiau'n cynorthwyo. Arglwydd brysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae awr hon, ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Molwch yr Arglwydd. Moliannus fo enw'r Arglwydd. Mawr rygaf di, Arglwydd, canys dyrchefaist fi, ac ni lawenheuais fy ngelynion o'm plegid. Arglwydd yn uwch rhedais arnat, a thithau am iacheuaist. Arglwydd dyrchefais fy henaid o'r bedd, cedwais fi yn fyw rhag disgyn ohonof i'r pwll. Canys nid fechan y bydd yn ei lid, yn ei fodlonrwydd y mae bywyd. Dros brynhawn yr erys wylofain, ac erbyn y bore y bydd gorfoledd. Ac mi a ddywedais am fy llwyddiant, ni'm saflir yn dragywydd. O'th daioni Arglwydd y gosodais gryfder yn fy manyf. Cuddiais dy wyneb a bum helbulus. Arnat ti, Arglwydd, a llefais, ac ar Arglwydd yr ymbiliais. Pa fudd sydd yn fy ngwae pan ddisgynwyf i'r ffos, a glodfor a llwch di, a fynega hefyd dy wirionedd. Clyw Arglwydd a thrugarha wrthyf, Arglwydd bydd gynorthwyr i mi. Troes fy ngalar yn llawenydd i mi. Diosgais fy sachwys a gwregysais fi a llawenydd. Fel y canodd fy ngogoniant i ti ac na thawo, o Arglwydd fy Nuw yn dragwyfol y ffoliannaf. Ogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o'r ail bennod ar bymtheg ar hugain o lyfr Ezekiel, gan ddechrau yn yr adnod gyntaf. Bu llaw yr Arglwydd arnaf, ac am dug allan yn ysbryd yr Arglwydd, ac am gosododd yng nghanol dyffryn, a hwnnw oedd yn llawn esgyrn. Ac efe a wnaeth i mi fyned heibio iddynt, o amgylch o gylch, a gwele hwynt yn aml iawn ar wyneb y dyffryn, wele hefyd sychion iawn oeddynt. Ac efe a ddywedodd wrthyf, Ha, fab dyn, a fydd byw yr esgyrn hyn? A mi a ddywedais, O Arglwydd Dduw, ti a'i gwyddost. Ac efe ddywedodd wrthyf, Proffwyda am yr esgyrn hyn, a dywed wrthynt, O esgyrn sychion, clywch air yr Arglwydd. Fel hyn y dywed yr Arglwydd Dduw wrth yr esgyrn hyn. Wele, fi yn dwyn anadl i'ch mewn, fel y byddoch byw. Giau hefyd a roddaf arnoch, a pharaf ei gig gyfodi arnoch. Gwisgaf chwi hefyd â chroen, a rhoddaf anadl ynoch, fel y byddoch byw, ac y gwyddoch mai myfi yw yr Arglwydd. Yna y proffwydais fel ymgorchmynasid, ac fel yr oeddwn yn proffwydo, bu sŵn ac wele gynnwrf, a'r esgyrn a ddaethant ynghyd asgwrn at asgwrn. A phan edrychais, wele, cyfodasai giau a chig arnynt, a gwisgasai croen amdanynt, ond nid oedd anadl ynddynt. Ac efe ddywedodd wrthyf, Proffwyda tua'r gwynt, proffwyda fab dyn, a dywed wrth y gwynt, fel hyn y dywed yr arglwydd yw, O anadl, tyred oddi wrth y pedwar gwynt, ac anadla ar y lladdedigion hyn, fel y byddont byw. Felly y proffwydais fel ymgorchmynasid, a'r anadl a ddaeth ynddynt, a buant fyw, a safasant ar eu traed yn llu mawr iawn. Yna y dywedodd wrthyf, A fab dyn, yr esgyrn hyn ydynt du Israel oll. Wele, dywedant, ein hesgyrn a wywasant, a'n gobaith a gollodd. Torwyd ni ymaith o'n rhan ni. Am hynny proffwyda a dywed wrthynt, Fel hyn y dywed yr Arglwydd Dduw, Wele, fi yn agori eich beddau, fy mhobl, codaf chwi hefyd o'ch beddau, a dygaf chwi i dir Israel. Mae henaid a farha'r arglwydd, am hysbryd a lawenychaf yn yw fy iachawdwr. Canys efe a edrychodd ar ostynau grwyf ei wasanaeth a fes. Oblegid wele o hyn allan, yr holl genedlaethau am cael yn y wyn fydedig. Canys yr hwn sydd alluog a wnaeth i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. A'i drugaredd sydd yn oes oesoedd, ar y rhai a'i hofna ef. Efe a ddangosodd nerth a'i fraich, efe a wasgarodd y rhai balch a'i calon. Efe a dynnodd i lawr y yno gath effaith ac anfonodd ymaith y rhai goludog mewn eisiau. Efe ac yn orffwyodd ei was Israel, gan gofio ei drugaredd, fel y dywedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Yna'r Iesu atebodd, ac a ddywedodd wrthynt, Yn wir, yn wir, meddaf i chwi, ni ddichon y mab wneuthur dim ohono ei hunan, eithr yr hyn a welo efe y tad yn ei wneuthur. Canys beth bynnag y mae efe yn ei wneuthur, hynny hefyd y mae y mab yr un ffunud yn ei wneuthur. Canys y tad sydd yn caru'r mab, ac yn dangos iddo yr hyn oll y mae efe yn ei wneuthur. Ac efe a ddengys iddo ef weithredoedd mwy na'r rhai hyn, fel y rhyfeddoch chwi. Oblegid megis y mae y tad yn cyfodi y rhai meirw ac yn eu bywhau, felly hefyd y mae'r mab yn bywhau y rhai a fynno. Canys y tad nid yw yn barnu neb, eithr efe a roddes bob barn i'r mab, fel yr anrhydeddau pawb y mab, fel y maent yn anrhydeddu'r tad. Yr hwn nid yw yn anrhydeddu'r mab, nid yw yn anrhydeddu'r tad yr hwn a'i hanfonodd ef. Yn wir, yn wir, meddaf i chwi, y neb sydd yn gwrando ar fy ngair i, ac yn credu i'r hwn am hanfonodd i, a gaiff fywyd tragwyddol, ac ni ddaw i farn. Eithr efe aeth trwodd o farwolaeth i fywyd. Yn wir, yn wir, meddaf i chwi, y mae'r awr yn dyfod, ac yn awr y mae, pam glywo y meirw lef mab Duw, a'r rhai a glywant a fyddant byw. Canys megis y mae gan y tad fywyd ynddo ei hunan, felly y rhoddes efe i'r mab hefyd, fod ganddo fywyd ynddo ei hun, ac fa roddes awdurdod iddo i wneuthur barn hefyd, oherwydd ei fod yn fab dyn. Na ryfeddwch am hyn, canys y mae'r awr yn dyfod, yn yr hon y caiff pawb a'r sydd yn y beddau glywed ei leferydd ef. A hwy a ddeuant allan, y rhai a wnaethant dda i atgyfodiad bywyd, ond y rhai a wnaethant ddrwg i atgyfodiad barn. Ar awr han arglwydd a gollangu dy was, mewn tangnefedd yn ôl dy air. Canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a paratoais ger bron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i bobl Israel. Ogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon Credaf yn Nuw Dad holl-gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw ac a gladdwyd, disgynnodd i uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl-gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Yr Arglwydd a fo gyda chwi. A chyda ysbryd dithau. Gweddïwn. Arglwydd trugarha wrthym, Crist trugarha wrthym, Arglwydd trugarha wrthym. Ein Tad. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled y deyrnas, gweler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos drugaredd arnom. A chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder. A gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl. A bendithia dy etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines. A rhoi chynghorwyr oedd dineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau. Ac amddiffyn ni byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau. Ac adnewydda ysbryd uniawn o'n mewn. Oll alluog Dduw, ti yn unig all lywodraethu chwantau a serchiadau afreolus dynion pechadurus. Dyroedd bobl felly garu dorchmynion, a cheisio addewidion, fel yn aml ac amryw droeon byd, a sefydlir ein calonnau'n ddiogel lle mae gwir lawenydd i'w gael, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Oll alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni gan i fuddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleuai'n tywyllwch a tylygwn i ti o Arglwydd, Ac wrth fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac enbydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig Fab ein Gwaredwr Iesu Grist. Amen. Parhawn yn ein gweddïau i'r un sy'n clywed criau blant. Dduw cariadus, ceisiwn dy bresenoldeb yn y tawelwch y tu hwnt i eiriau, yn edrych tuag atat am gysur, nerth, diogelwch a chalonogaeth, yn anadlu diolchgarwch, yn dal gafael mewn gobaith, yn ymddiried gyda ffydd mai ti sydd Dduw o hyd yng nghanol yr holl helbul, y bydd dy gariad yn cyrraedd hyd eithaf y ddaear. Bydd gyda ni nawr, yn ein gweddïau a'n herfyniadau, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac felly gweddïwn dros yr Eglwys fyd-eang, a'r cyd-weithio sydd rhwng yr eglwysi a chymorth Cristnogol. Gweddïwn dros yr eglwysi sy'n gwasanaethu yn rhannau tlotaf y byd, sy'n llwyddo i gyflawni llawer ag ychydig o adnoddau, ac sy'n byrlymu â ffydd, gobaith a chariad yn wyneb pob caledi. Bydded i'w ffydd ein hysbrydoli a'n calonogi ninnau, er mwyn bywiocáu ein hymroddiad i waith cyfiawnder a deyrnas Dduw. Dduw hollalluog, diolchwn i ti am ein cymdeithas yn nheulu'r ffydd gyda phawb a fedyddiwyd i'th enw ar draws y byd. Cadw ni yn ffyddlon i'n bedydd, yn wresog ein ffydd ac yn weithgar ein gwasanaeth i'n cyd-ddyn, a gwna ni felly yn barod ar gyfer y dydd hwnnw pan y perffeithir y greadigaeth gyfan yn dy Fab, ein Gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Ar Sul Cymorth Cristnogol ac ar ddechrau wythnos Cymorth Cristnogol anarferol iawn. Gweddïwn dros yr arlliw o weithgareddau ar-lein, a thros yr ymgyrch i godi arian i helpu gwledydd tlotaf y byd i frwydro yn erbyn y coronavirus. Dduw a Thad holl blant y llawr, gweddïwn yn daer yn awr dros waith Cymorth Cristnogol a'i bartneriaid ar draws y byd sy'n gweithio yn y gwledydd fwyaf bregus i'r coronavirus. Cyflwynwn i ti o Dad y rhai sy'n byw mewn gwersylloedd ffoaduriaid a slymiau dinesig heb gyfleusterau hylendid, ac ymgyrch Cymorth Cristnogol i ddarparu bocedi a sebon ac i godi llais drostynt yn eu hanghenion a sicrhau eu bod yn cadw mor ddiogel ag sy'n bosib, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Dydd Gwener nodwyd 75 mlwyddiant diwrnod buddugoliaeth yn Ewrop. Dyma'r dechrau diwedd yr Ail Rhyfel Byd, rhyfel a barodd 6 mlynedd a bu oddeutu 85 miliwn o fobl bobl farw yn y gwrthdaro, gan gofio miliynau a laddwyd oherwydd hil, crefydd, gwleidyddiaeth, anableddau corfforol a meddyliol. Dduw gwirionedd, Duw cariad, rhyddid a chyfiawnder. Clyw ein diolch a gynigwn ar gyfer y rhai a wnaeth yn eu bywydau sicrhau trechu Natsïaeth yn Ewrop. Clyw ein diolch am ei dewrder, ei hymroddiad a'i haberth. Gwna i ni yn ein cyfnod ein hunain werthfawrogi'r rhyddid a enillasant i garu'r heddwch a gwnaethant helpu ei adeiladu. Ac ar air a gweithred, gwna ni yn bobl o gariad a heddwch sy'n ceisio cyfiawnder a rhyddid i bawb yn ein cyfnod ein hunain ac yn ein dyfodol. Cyflwynwn y weddi hon drwy dy Fab, Iesu Grist, Tywysog tangnefedd. Amen. O ganlyniad i'r Ail Rhyfel Byd, sefydlwyd y Cenhedloedd Unedig gyda'r nod o gynnal a diogelu heddwch byd-eang i amddiffyn iawnderau dynol. Gweddïwn heddiw dros bawb sy'n gweithio dros hawliau dynol, a thros bawb sy'n gweithio dros heddwch, gwyn eu byd, y tangnefeddwyr. O Dduw, dy ewyllys yw cynnal nef a daear mewn un tangnefedd. Gad i fwriad dy gariad mawr lewyrchu ar orferedd ein llid a'n gofidiau. Bendithia waith y Cynghrair y Cenhedloedd Unedig. Dyro i bawb sy'n amddiffyn ein cenedl yr ewyllys i'th wasanaethu di yn gyntaf oll, a rhoi dangnefedd ymysg cenhedloedd, tangnefedd i'th eglwys, tangnefedd yn ein cartrefi, a thangnefedd yn ein calonnau, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gweddi cymorth Cristnogol dros bawb sy'n hunan ynysu. Dduw'r nefoedd a'r ddaear, ar yr adeg hon o hunan ynysu, ar wahân i'n ceraint, yn bell oddi wrth ffrindiau, i ffwrdd o gymdogion, diolchwn i ti nad oes dim yn yr holl greadigaeth, ddim hyd yn oed y coronafeirws, a all ein gwahanu ni oddi wrth dy gariad di. Boed i'th gariad di ddarfod di barhau i gael ei rhannu trwy garedigrwydd dieithriaid yn gofalu am ei gilydd, a chymdogion ymhell ac agos, a phawb yn cydnabod ei breuder, pob un ohonom yn ddiolchgar am bob anadl, ac yn fodlon i bawb hefyd dderbyn rhodd bywyd llawn ac iach. Cadw ni yn d'ofal, yng nghariad Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac yn olaf, gweddïwn drosom ein hunain, am yr wythnos sydd o'n blaenau, am ras ac am amynedd, am ffydd gobaith a chariad i'n cynnal. Nefol Dad, yno ti yr ydym yn byw, yn symud ac yn bod. Tywys ni a'th ysbryd glân, fel nad anghofiwn di yn holl ofalon a galwedigaethau ein bywyd, ond cofio ein bod bob amser yn cerdded yn dy olwg di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dywedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Am fod fy Iesu'n fyw, byw hefyd fydd ei saint, er gorfod diodde poen a briw mawr yw ei braint. Bydd melys glanio draw yn ôl bod o'n i don, a chanu'n iach na maes o law i'r ddaear hon. Pan af i ben fy nhaith trwy afon ddofn y glyn, y dyf yr ofnais lawer gwaith ei wel cyn hyn. Fe wel fy enaid gwan yr Iesu'n bennaf gŵr, yn sefyll yno ar ei glan i holl dir y dŵr. Ac yna gwyn fy myd, tu draw i'r byd ar beth, a fyno fyw dan folio hyd mewn hawdd fydd hef, yng nghwmni'r nefol oen, heb sôn am bechod mwy, ond canu hymaith i'r fawr boen bydd gyda hwy. Canys y Tad sydd yn caru y Mab, ac yn dangos iddo'r hyn oll y mae fe yn ei wneuthur. Yr ugeinfed adnod o'r bumed bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan. Un o'r pethau sydd wedi fy nharo wrth ddarllen Efengyl Ioan dros yr wythnosau diwethaf yw'r pwyslais sy'n cael ei roi ar berthynas, pwysigrwydd perthynas, ac un berthynas yn arbennig, sef y berthynas unigryw, clos ac agos rhwng y Tad a'r Mab, rhwng Duw a Iesu. Tro ar ôl tro, O ddechrau'r Efengyl hyd at ei diwedd, cawn Iesu yn pwysleisio'r berthynas unigryw hon rhyngddo ef a'i Dad. Mor agos yw'r berthynas i Iesu ddweud, Credwch fi, fy mod i yn y Tad a'r Tad yno fi. Ac mae Efengyl Ioan yn fwy nag unrhyw un o'r efengylau eraill am danlinellu'r berthynas hon, oherwydd ar y berthynas agos hon, y berthynas rhwng y Tad a'r Mab, y mae ein ffydd ni yn sefyll. Mae'n mor hawdd i ni feddwl mai derbyn yn ddi-gwestiwn nifer o gredoau ac erthyglau ffydd yw swmp a sylwedd bod yn Gristion. Mae'n mor hawdd i ni feddwl mai cyflawni gweithredoedd da yw swmp a sylwedd gwaith y Cristion. Mae'n mor hawdd i ni feddwl mai cyflawni dyletswyddau crefyddol, megis mynd i'r eglwys ar y Sul, yw swmp a sylwedd ein harfer fel Cristionogion. Ac mae'n wir i ddweud bod yr holl bethau hyn yn bwysig. Ffolineb a ffwlbri fydde dweud nad oes gan y credoau, nac erthyglau ffydd, nad oes gan gweithredoedd da, nad oes gan dyletswyddau crefyddol ddim i'w gwneud â ffydd. Maen nhw yn rhan hanfodol o'n bywydau Cristionogol, ond sylfaen a chonglfaen ein ffydd yw perthynas. Ein perthynas â Duw yn Iesu Grist, y berthynas sy'n anad dim yn gariad. Mae y Tad yn caru y Mab, ac yn y cariad clos ac agos hwnnw y mae ein ffydd ni. Yn deillio o'n perthynas ni â Duw yn Iesu Grist y daw y gweddill, megis yr erthyglau ffydd a gweithredoedd da a chyflawni dyletswyddau crefyddol, ond mae'n dechrau â pherthynas. Fel y gwyddom, y mae mwy nag un fath o berthynas. Mae berthynas rhwng rhieni a'u plant. Mae'r berthynas rhwng ffrindiau. Mae'r berthynas rhwng cydweithwyr. Mae'r berthynas rhwng cariadon. Mae'r berthynas rhwng athro a'i disgyblion. A'r hyn sy'n gwahaniaethu rhwng pob un o'r rhain yw agosatrwydd, parch, cariad ac adnabyddiaeth. Mae'r rhiant yn adnabod ei blentyn yn well nag nad yw'r athrawes, ac mae'r plentyn yn parchu ei athrawes tra'n caru ei riant. Mae berthynas yno, ond mae'r perthynas rhwng y rhiant a'i blentyn wrth reswm yn un agosach. Ac wrth gwrs yn Gymraeg mae 'da ni'r berthynas ti a'r berthynas chi. Y perthynas agos atoch, anffurfiol rhwng aelodau agos o'r teulu a ffrindiau da, a'r berthynas fwy ffurfiol. Mae'r ddwy berthynas i'w gwahaniaethu trwy'r agosatrwydd a hefyd adnabyddiaeth sy'n perthyn i'r berthynas. Mae'r perthynas ti yn golygu elfen o adnabyddiaeth dda ac eang o'r arall. Mae'n rhaid adnabod unigolyn yn dda iawn cyn mentro o'r chi i'r ti. Ac un o'r pethau hyfrytaf yw pan mae berthynas rhwng dau yn troi'n hollol naturiol heb i'r naill na'r llall sylweddoli o'r chi i'r ti. Mae'n golygu bod y ddau wedi dod i adnabod ei gilydd, a'r ddau yn gyffyrddus yng nghwmni ei gilydd, a bod yna agosatrwydd wedi datblygu rhwng y ddau. Dwi'n cofio darllen yn ddiweddar yr awdur yn dweud, y dwyrnod trista ym mywyd unrhyw Gymro neu Gymraes yw'r dwyrnod hwnnw pan nad oes neb bellach â'r hawl naturiol i'ch galw chi'n ti. Y rheini sy'n ffrindiau o'n plentyndod, oedd yn ein hadnabod ni yn ein trwsus byr ac oedd yn ein cofio yn gwneud pob math o drygioni yn yr ysgol, y rheini oedd yn ein galw ni'n ti ac yn ein, ac yn ein hadnabod cyn i ni wisgo parchusrwydd cyfrifoldebau oedolyn. Agosatrwydd, parch, brawdgarwch ac adnabyddiaeth, onid wrth y rhain y mesurwn bob berthynas, y ti neu chi a'n gilydd? Ac onid oes modd i ni fesur ein perthynas â Duw yn yr un modd, tybed, y berthynas bwysicaf oll? Dwi'n siŵr dych chi eisoes wedi sylwi ein bod yn defnyddio'r ti agos atoch i gyfeirio at Dduw pan dyn ni'n gweddïo iddo, byth byth y chi parchus, sy'n awgrymu fod yna ryw bellter yn y berthynas, na. Dysgodd Iesu ni weddio, Abba, ein tad. Fel yr oedd yn perthynas â Duw yn un agos-agos, canys y tad sy'n caru'r mab, felly yn yr un modd y cawn ninnau yr un fraint o'r berthynas agos honno. Nid Duw dieithr pellennig mo ein Duw ni, ond Duw sy'n dod atom yn dad ac yn fam, y Duw sydd wedi cyfrif pob blewyn ar ein pen. Dyma'r Duw sydd yn ein, yn ein hadnabod ni. Ond sut allwn ni fod mor hi a dweud ein bod ninnau yn, ad, yn adnabod Duw? Sut allwn ni fod mor hi a mentro galw Duw yn tŷ? Yr ateb yw Iesu, a'r berthynas agos honno rhwng y tad a'r mab. Fe allwn ni ddod i adnabod Duw trwy edrych ar wyneb Iesu. Trwy edrych ar fywyd Iesu, trwy edrych ar weinidogaeth Iesu, trwy edrych ar aberth Iesu ar groes. Yn Iesu fe welwn ni Dduw, ac wrth edrych ar y cariad sydd rhyngddynt, fe welwn y fath gariad ag y mae Duw yn ein caru ni. Ac mae'n dechrau â pherthynas. Wrth i ni ddod i adnabod Iesu yn well, yr ydym hefyd yn dod i adnabod Duw yn well. Cariad Duw tuag atom ni yng Nghrist Iesu. Ac wrth gwrs, fel unrhyw berthynas, y mwyaf i gyd yn ni'n dod i adnabod rhywun, y mwyaf i gyd y mae'r berthynas honno'n dechrau'n dylanwadu arnom. Efallai'n herio ein hen agweddau, Efallai'n rhoi golwg newydd i ni ar fywyd, yn agor ein llygaid i bosibiliadau newydd, efallai dechreuwn ni ddynwared agweddau o'i gymeriad, neu gael blas ar ddiddordebau eraill sydd wedi'n tanio gan y berthynas honno. Mae'r un yn wir am ein berthynas ag Iesu. Y mwyaf i gyd y down ni i'w adnabod ef, y mwyaf i gyd dyn ni'n agosáu ato. Y mwyaf i gyd, mae ein bywydau, mae ei fywyd a'i esiampl yn dylanwadu arnom ac yn agor ein llygaid i weld yr angen sydd yn ein byd ac yn llenwi ein calonnau i ymateb i'r anghenion hynny. Ai dyna yw tröedigaeth y Cristion, cael ein newid gan ein perthynas ag Iesu wrth i ni ymddiried ynddo a dod i'w adnabod ef yn well? Ac mae hyn i gyd yn dechrau â pherthynas, ein perthynas â Iesu a'n hawydd i ddod i'w adnabod ef, a'r awydd yn troi'n adnabyddiaeth, yr adnabyddiaeth yn troi'n agosatrwydd, a'r agosatrwydd yn troi'n gariad. O'n hadnabyddiaeth o Iesu y daw credoau yr eglwys. O'n hagos, o'n hagosatrwydd at Iesu, y daw ein hawydd i gyflawni ein dyletswyddau crefyddol, ac yn ein cariad at Iesu, y daw ein hawydd i rhannu'r cariad hwnnw â'n cyd-ddyn trwy wasanaeth cariadlawn i eraill. Dyma rym gweddnewidiol ffydd. Ac mae'n dechrau, fel mae Efengyl Ioan yn ei thanlinellu tro ar ôl tro, â pherthynas. Ein perthynas â Duw yng Nghrist Iesu. Canys y Tad sydd yn caru y Mab, ac yn y cariad hwnnw y mae ein gobaith ni. Amen. O iachawdwr pechaduriaid sydd ar gallu yn dy law, rho oleuni hwyl a fenai dros y Tangnefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwo eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist ein harglwydd. A bendith Duw holl alluog, y Tad y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.